thangṭhatnak caan kan thawk cang lai. Kum 2020 23 thlaruk thla a zarkhatnak tiang zong Pathian nih a kan umpi, lam a kan hruai, kan nunnak cu him tein a chiah caah Pathian a vel hi kan caah a lianngan hringhran ko. Nihin a tlang thiang ah amah thangṭhat ṭhan kho ding in le sungparnak pek ṭhan kho ding in caan ṭha caan duhnung a kan sianh ṭhan caah hin a min thiang thangṭhat in um ko seh. Baibal relnak le thlacamnak in kan caan kan thawk cang lai. Psalm number 42, relnak 11. Zeicahdah ka ngeih a chiat? Zeicahdah ka lungre a theih? Pathian cu kaa bochan ṭhan lai i a ka khamhtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian. Nangmah nih zarkhat chung kan rianṭuannak, kan umkalnak ah Bawipa na kan umpi. Kan nunnak cu dam tein na chiah. Bawipa na sinah thla kan cam ko. Tu thangṭhatnak caan kan thawk cang lai. Bawipa, na thawngṭha bia a chimtu ding na salpa a hmurka a ledang nangmah nih hmang law, chimtu le ngaitu karlak zongah Thiang Thlarau nangmah bawmhnak kan herh ko. Kan caan, kan zeizong vialte nuku chungah chan bu in khamhtu Jesuh Khrih min pakhat bochan in thla kan cam kan Pa Pathian. Kan bulletin kha aa thlengmi pakhat um i a zapi caah thlacam kha Saya Bah Sui nih a kan campiak te lai. Bik ah cun tha ka pe tu kam them thang ko seh. Tu tu ka zong ti ton ta tim chia ka si tu ko ta tu ka thang tha. Ka hruk dingmi mualkhawng. Thank. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun a tlang thiang ah mipum in siseh, online in siseh, hlathiang in, thlacamnak in, chawva in, Pathian bia in thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa chungtel kan miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Pumpak ca ṭha i, chungkhar ca zong a ṭha i, Khrihfabu ca zong a ṭha i, community ca zong ah Bawipa a ṭha tuk hringhran. Bawipa a ṭhatnak hi ZBC Khrihfabu nih fakpi in kan tep. A ṭha hringhran. Kum khat chung lawng si loin kum tinte tuah tawnmi mino camp, youth camp kan timi kha kan mino ministry hruainak in youth camp tuahmi kha cawn ni thum ni zan in thawk a si. Tuzing tiang, tuzing ah dam tein an rak tlung i tuzing tiang hi kan camp chungah Bawipa nih kan umpi, lam kan hruai i tlamtling tein camp a kan tuahtertu, a kan umpitu, thluachuah a kan petu kan Pathian min thangṭha chin ko seh. A hleice in hi kan camp caah cawnpiaktu a biapi taktakmi si. Cawnpiaktu Germany ram in a rami kan unau, kan rianṭuanṭi hawi Reverend Dr. Thong Zam, zaangfahnak te hung kan dirpiak ta law ṭhan in kan kut beng ta usih. Hallelujah. Nithum zan in tu zing tiang thinlung dihlak le ruahnak sining dihlak in Bawipa nih a pahrang a pekmi pahrang dihlak in Pathian rian thiang chungah aa phum i tuzing tiang kan fale cawnpiaknak he Khrihfabu pi sinah thawngṭha chimnak he na caan sunglawi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk caan sunglawi hi phaisa in cawk khawhmi si lo. Hi bantuk caan sunglawi hi zeihmanh a thlen khawh a si lo. A kan pekmi thinlung ruahnak le i pumpeknak hi a sunglawi tuk hringhranmi a si. Zei he hmanh thlen khawhmi a si lo. Cucaah Bawipa tu nih in cham selaw, Bawipa nih damnak in pe selaw, miphun ṭhangtu dingah in hmang chinchin hram ko seh ti kha Khrihfabu aiawh in hun chim ta kan duh. Cun hi nithum zan in tuzing tiang ah kan mino pawl minung 65 training camp an kai i mah vialte thaithawh chuncaw zanriah ei ding ca hin a fawi te mi si lo. Cucaah kan nu le kan pa kan mino mino rianṭuantu siseh, cun kan nu le kan pa chung in volunteer bakin an rian thlahtak in full time bakin rawl a chuangtu kan nu le kan pa kan fale nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan dihlak in kan kut beng piak ṭhan ta usih. Nan i pumpeknak vialte hi Bawipa nih a thei ko. Khrihfabu nih record kan va tuah lo zong Bawipa nih record a tuah ko. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cun kan fale minung 65 kha tling te an kai i kan i lawm tuk hringhran. Nan i dawh tuk e. Nan i dawh tuk. Camp kai mi vialte. Cawn ni thum zan i tu zan zan tiang cawnnak he i pumpeknak he nan hun ngei i I believe that many of you are being free. Many of you are you got free from the bondage of someone else, something else. So those who are receiving such assurance, those who free from that bondage, you can get water baptism. But this, taking water baptism cannot be forced, cannot be stopped. Nobody can force you, nobody can stop you. It depends upon your own choice. It depends upon your own personal faith on Jesus. So if you have such assurance, if you're ready, we have 6 pastors to give baptism class and four pastors are ready to give you water baptism. So we have baptistry, water, plenty of time. Everybody is ready. So we are, you all are invited. If you are interested, if you are making a decision to get water baptism, anytime, please come forward. And we'll process for the baptism class and the baptism program. Thank you so much. May the Lord continue to bless you. Kan pastor pa nih cawnpiaknak ah thlaici tu i a ṭhantertu le a kheuhtertu a kheuhtertu a ṭhantertu cu Bawipa si. Nu le pa vialte thlacam rih usih. Kan pastor pa nih thlaici tu cang follow up tuahtu dingah pastor le mino upa vialte kha 100% kan pahnih bak in tikhin 100% in follow up caah ṭuanvo kan ngei ti zong kha hun chim rih ka duh i kan i lawm tuk nak ah cu hna zu zong cu ka hun peh chap mi si. Kan i lawm taktak ko, kan i lawm tuk ti kha hun chim nawl ka duh ṭhan. Tuchun kan pekchanmi kan thinlung, kan ruahnak, kan thazaang, kan sining Bawipa Pathian hmai i kan ratnak a sullam hlathiang in, thlacamnak in, chawva in, Pathian bia in, thlarau tirawl kan rak i hrawmnak vialte hi pumpak cio kan caah luatnak petu, chungkhar le Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Pastor pa nih Khrihfabu in lawmhnak mino khem kong he pehtlai in tampi chim cang ka vun nolh ti lai lo. Thawngthanhnak lei ah lutcol ko hna usih law nihin zanlei innleng ah chiahmi Hakha peng hartong bawmhnak zong kan hnu leizarh he tuzarh he peh tein kan chiah i pe cangmi nan dihlak cungah kan i lawm i a pe rih lomi zong a philhmi nan um sual ahcun atu zong pek kho si ko ti zong kha vun nawl ṭhan ta kan duh. A ruang cu kan ram lei har tongmi hi a um chin lengmang caah pakhat hna pakhat ai thuat nak hnga lo caah khan riangrang tein program kha kalpi lengmang kha hau. Samcanak he vun chim pa chi ka duhmi cu tu hi kan ram vialte cu hlei in Chinram kha ka kip lo ah thlanglei siseh chaklei siseh ral an um peng i kanmah he aa nei bikmi Zophei he aa nei bikmi Timit lei zong ah khan um cuahmah nihin tiang an i kap cuahmah i cucaah cun CNA le CDF vialte damnak le himnak an hmuh nakhnga le ral an tei khawh nakhnga thlacam phil hna hlah usih ti zong kha vun nawl ṭhan ta kan duh. Cun thaizing in cun summer school thawk si cang lai. Zing suimilam 10 in zanlei suimilam 3 tiang si lai. Zing suimilam 9 le cheu in 10 karlak kha nulepa nih thlah kha rak kan zuampiak hram u ti kha hika hmun in nawl ṭhan kan vun duhmi si i a dang tawlrel ding herhmi vialte cu CE siate nih si pastor hruainak in tawlrel dih si ko. Zeihmanh thinphan ding si lai lo, rak thlah lawng te kha le rak dawn te lawng kha si ko lai ti kha vun nawl ṭhan ta kan duh. Zun thla ni 9 le zarhteni khi hmai zarh zarhteni khi MEM Ministry training si lai. Cucaah cun MEM Ministry cawnpiaknak ah chun ningazan ah pum um cang lai i cun zarhteni zong kha cawnnak um lai i zarte zan zong pumnak um lai caah khan pello tein nulepa vialte caan pek khawh rak zuam cio hram u ti zong kha hika hmun in sawm le nawl kan in duh ṭhan mi hna a si. Zun thla ni 11 zarhpini khi zanlei suimilam 6 ah tulio kan ram kong he pehtlai in NUG i Pinyaji le Jamayi Wunji Dr. Zo Wei Su an timi atu US um lio si zanlei suimilam 6 ah CCC biakinn ah biachimnak le biahalnak ngeinak um lai. Cu zong ahcun tel kho cio rak i zuam hram u ti zong kha sawm kan i duh hna i biahal ding duhmi tete nan um zong ah khan biahalnak timhcia in rak tuah ding ah kan in sawm fawn hna. Hmai ni 18 zarh khi Father's Day cang lai ti zong kha nan thei cangmi cungah khan remind tuah ṭhan kan in duh hna. Hmai zarh zarhpini thla ni 10 si lai, a vun changmi zarh khi Father's Day si lai ti zong kha vun nol ṭhan ta kan duh. Atu pumdi le cangka in CBC USA nubu civui ah kal dingmi kan nu le vialte thlacawn ding si lai caah khan nan upa le nih tanta ding in an in thanh hna pel lo tein tanta ding in kan in sawm fawn hna. Nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian sinah kan chaw kan peknak caan ser lai. Baibal Cathiang ka rel hnu ah thla ka cam lai i cun Pathian sinah pekchanhnak kan ngei hna lai. Baibal Cathiang ka rel lai. Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh law, lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchanh awk vialte kha pe ṭhan ko u. Lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchanh awk vialte kha pe ṭhan ko u. Thla kan cam lai. Pathian kannih vialte kan Pa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Kan nunnak kan caan vialte nangmah ta an si. Nihin ni zongah dam le lawm tein caan ṭha na kan pek i hi vial na fale hna na biakinn thianghlim fuh in nangmah thangṭhatnak hmun ah na kan hruai caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Ka biakinn thianghlim chung nan rat tikah Bawipa nih thluachuahnak kan pek hna ning cio in nan thawhlawm nan rak i ken lai tiah na ti bantukin tu caan ah hin Bawipa kan Pathian nangmah thluachuah kan hmuhmi chung in cheuhra cheukhat in siseh mission rianṭuannak caah siseh cun Bawipa kan u kan nau harnak a tongmi hna caah siseh cun New Life Ministry ah Bawipa kan Pathian Satan ṭemṭawnnak chungah ummi hna kan unau chanhchuahnak ding caah siseh cun building caah siseh a phunphun a lamkip in Bawipa kan Pathian kan thawhlawm cu nangmah hmaika kan chuahpi cang. Bawipa rak kan zoh law tlam a ting lo ti cu kanmah te hmanh kan i hngalh caah cohlan awk tlak lomi a si tawnmi zong hi na kan zaangfah i na vel in na kan cohlan tawn i cuticun thlua na chuah i na ram kauhnak ding ah Bawipa na hman tawn bantukin kan chawva vialte hi nangmah kut ah a thar in kan in chanh ko. Kan dihlak thinlung nunnak ram ah hin zeizong vialte kanmah ta um lo Bawipa nih a kan hlatmi si. Kannih nih Bawipa hmaika kan putmi thawhlawm kan timi zong hi amah ta lila kha amah ram kauhnak ca ding ah Bawipa nih a herh caah kan rak putmi si ti lungthin put kan ngeih i hmailei caan zong hin Bawipa kan Pathian atu nak hin tam deuh in Bawipa kan Pathian nangmah caah a pechan khomi kan si khawhnak ding ah nang nih pumpak pakhat cio kan kut rian ṭuannak ah na kut kaupin kan samhpiak law thluachuah kan chap law cuticun Bawipa kan Pathian nangmah ram kauhnak ca ding ah hi chawlava in siseh kan thinlung kan nunnak a pechan kho zungzal tu zumtu ṭha fanu fapa kan si khawhnak ding ah kan dihlak hi thlua kan chuah ko sawh. Bawipa kan chaw kan va siseh kan nunnak na kut ah kan in chanh. Kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak thla kan cam kan Pathian. Amen. Hallelujah. Zan zongah Pathian sak kho ding in chan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan pastor pa nih ca a kawl lio ah hmaizarh hi nangmah nih hla na kan sak piak lai tiah ka ti le aw a si ko ṭha ko tiah ka ti. Nangmah nih na phuahmi te na ka sak piak lai tiah a ka ti ṭhan i amah hla hi kan pastor pa le Sunday school khan chung i rawl kan tuah i thla kan cam lio te ah khan kan nu le ka pa ka u ka nau vialte hna ca thla ka cam lio te ah kan Bawipa nih a ka paihmi si. Hihi thlacam pute ngai ding kan sawm hna. Kan ram zoh ah lung a fak, nunzia zoh ah mitthli a luang. Nikhat hnu nikhat in a rawk chin kan ram. Vawlei fimthiamnak zong nih kan ram hi damter kho lo. Thiang Thlarau lawng hi Khrihfabu damnak a si. Kei bang mi sual le retheimi vialte hna nih na dawtnak thei ve hna seh ti ka duh e. An caah na nunnak tiang hi na pek Bawipa na thlarau thiang in na dawtnak theiter hram hna. Thinlung a kuai e Bawipa na dawtnak pek lo ruangah u le nau an ral hawi le kom an i do cang. Satan thong chung ah an um zei kan tuah ti an hngal lo. An can ṭha um lio ah Bawipa luatter hna mu. Kei bang mi sual le retheimi vialte hna nih na dawtnak thei ve hna seh ti ka duh e. An caah na nunnak tiang hi na pek Bawipa na thiang thlarau i na dawtnak theiter hram hna. Zia zo ah lung a kuai Khrihfa nun ziaza an thlau lawki nun cawn hna zeitin hen kan tuah kun lai Thiang Thlarau ṭhawnnak lo cu nun zia thlen khawh a si lo na kut nem sak law Thiang Thlarau kan thlak piak ko. Kei bang mi sual le retheimi vialte hna nih na dawtnak thei ve hna seh ti ka duh e. An caah an nunnak tiang hi na pek Bawipa na thiang thlarau i na dawtnak theiter hram hna. Lungkek muai mitthli he Bawipa sin thlaza ka cam. Hruaitu nu le pa u le nau an luat nak hnga an ca ka nunnak ka pe chungkhar ding si ve ka duh. Kan zaangfah Bawipa chungkhar tling kan si tel ko. Kei bang mi sual le retheimi vialte hna nih na dawtnak thei ve hna seh ti hi ka duh e. An caah na nunnak tiang hi na pek Bawipa na thiang thlarau i na dawtnak theiter hram hna. Na thiang thlarau i na ṭhatnak hmuhter hram hna. Amen. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Tu bantuk caan ṭha kan petu nungmi Pathian min thiang ṭhangṭha ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Nan dihlak cungah Bawipa sin rami daihnak, hnangamnak, lawmnak Jesuh Khrih min um ko seh. Le kei hi chawhvah ka duh pa i tlawmpal te ka mic ka thleng lai ngah hnga ma? Ngah ko te. Okay, ka lawm. Sorry seh. Tial tial ko kha tlawmpal te ka ziak deuh lo i na mun kan theihthiam ding zong kha Bawi Khrih min kan sawm duh hna. Bawipa ṭha tuk i tuchun zongah Bawipa nih caan ṭha kan zaangfah hna i keimah zong Bawipa nih ka dawt tuk i hika ZBC Khrihfabu he. Ṭha tuk i 19 zong ah khan si camp ah voikhat ka rak ra bal. Cun mah hlan ah kanmah NACV nih conference 17 ah sarua ka ti ko ya 17 or 8 16 mah hrawng ah khan kan rak tuah i ka hin nan biak zong zalong te na kan hmanter tampi kan alawm atu hi ka voi thumnak youth camp ah na ka vun i tel khawh nak se le keimah i ka zumh ning ah cun khakha Mirang holh ka hlan sia cu divine connection an ti. Pathian nih thlarau lei ah sullam ngei te a kan tonter hna ti kha ka zumh mi si. Minung kan i tawnmi paoh kan nih cun kan i tong sawsawh tiah kan ruah nain a kan ngeitu Pathian thinlung ah cun divine sullam ngei te a rak kan tonter mi kha si. Hika hleicen Zophei Khrihfabu he hi bantukin chan ṭha kan neih khawh nakhnga ding caah khuakhang laireltu Khrihfabu hika kan senior pastor in thawk in pastor dihlak, Khrihfa upa dihlak, nubu hleicen mino lei le Khrihfabu member nan dihlak cungah tampi ka lawm i ka nupi le ka fa zong nih greeting an in pek hna, kut an in tlaih hna timi te kha vun chim ka duh i hlan lio voi hnih ka rat lio ah kha cun keimah lawng ka si tu cu Bawipa ṭha tuk i keimah zong chungkhar ka nei ve cang i le patung ka si ve cang le patung le lai holh ah ka darling nih ka te anih khi Germany ah thang mi sa lai holh kha tampi a thei lo i zia lai Laimi nih khin patung nutung timi khi an hman hnga tiah ka ti a kan chimh le maw ka ti a dang zong i cawn ve maw lai holh kan chimh hna lai patung timi cu te tung timi cu thing in khin lakmi si thingkung in maw le thingkung kha an hau hlai a hrin lio ahcun zei va paoh kha cungah fu zong zong zei zong va zong cun thli zong nih choih ah khan a duh pawl mi a open zeizong vialte caah khan cunan an hau i nan rak put i inn tung caan but hnu cu aa tlaihmi thing he khan aa tlaih peng hau dang tongh ngah ti lo ding te um cang le dang zong ṭhial ngah lo a dang zong accept ngah ti lo cucaah nutung timi cu na nungak lio cu nungak tlangval tampi kha chawnh khawh a si na nuva na neih le cangka cun na thi lai i na lungthin kha vai vuan lai lo ti nak na mit zong kha vai vuan lai lo na thinlung lawng vai ding tein na pasal he lawng kha na nun chung vialte fek tein um cang lai tem kha lai holh a ṭha tuk no ting an ti cucaah nungak na thiam lai lo si ahcun patung tha si ve lo maw a ka ti ah ka ruah ta le maw le ka vun a rak si ve anua cu le patung nutung timi cu fek tein zumh awk tlak tein thih tiang a chiat ruangah a ṭhat ruangah si loin inn aa sai tung le vampang zeizong te an i tlaih bantukin rem ṭhipṭhep tein aa tlai dingmi kan si ti kha cucaah a chim duh bik cu zeidah a si tiah cun kan Lai holh hna khi a rak ṭha tuk a ṭha tuk i cheukhat kan unau cheukhat pawl nih an chim cu Lai holh hi a tling lo e ti an rak ti a tlin lo khi si loin kan thiam lo bia khi a rak si cun Lai holh pakhat biafang khi mifim mithiam kan Laimi ah kan tlawm caah linguistic lei ṭha te tuah i produce tuah in grammar he word study he ṭha te tuah piak lo in khan kan rak kal lengmang caah a tling lo kan te le Lai holh khi keimah cu ka uar ngai a hleice ZBC Khrihfabu kha kan lawmh ngai mi hna cu Lai holh in nan i pumhmi kha le Zophei holh cu tam ve caah khan te phun tampi i cawhmi chungah nupi le va le in le common in Lai holh kan hei timi kha se hak holh kha le nan hman tikah khan a ṭha ngai ka ti le a ruang cu Mirang holh te pawl holh dang cu kan fale nih an duh pawl an thiam dingmi kha si cu an umnak ram a si cang caah Laitlang tu khi anih ca second si hi ka first a si caah khan le Lai holh timi cu kanmah nih tuahmi khi si lo Bawipa nih pekmi a si. Le Germany ah khin fa kan vun neih i doctor khin consult kan tuah. Cun anmah pawl nih khan kan ruah tikah khan a kan cahmi cu nan fa zeitik hmanh ah German holh in nan chawn lai lo an ti. Lai holh in nan chawnh lai te. First pakhat na zei ruangah ka ti cu amah mother tongues a nu a pa hrinpi mi holh ṭha tein a thiam lomi ngakchia khi zeitik hmanh ah holh ṭha tein an thiam dih lo te. German holh a ṭhan zong ah khin German holh sullam khi a fiang dih kho lai lo te. Pakhat ah cu ruangah cun pahnihnak amah mother tongue ṭha te a thiammi ngakchia kha holh dang an va thiam chih tikah khua tampi an tuak khawh i zei bantuk miphun chung hmanh ah khan kaupi nun dan an thiam te. Holh ṭha te a thiam lomi nih holh kha a thiam ko na let translation tuah a tuah thiam lai lo ti mah ca khan pakhatnak nan holh nan thiamter lai. Pahnihnak ngakchia i a thluak ṭhan le holh khawh dangmi kha a rang cem in a kal kho te mah khan nanmah holh nan chim ahcun nu le pa i thi in a kal ve si blood in thi in a kal caah khan intermarriage a si tung lomi ahcun nanmah holh te kha ṭha te nan holh ah khan a ṭha tami. Pathumnak ah a kan timi cu Nannih cu minority nan si caah khan Bawipa nih dawh tuk in a sermi holh hi minung nih tuah thiam si ti lo caah nanmah nih nan hman lo ahcun Mirang pa minak nan an in hman piak hna a thi lai caah Bawipa sunparnak tlau lo hen te. Pathian sunparnak a um peng i Pathian hi khuaruahhar si tami chungah hin holh hi aa tel ve caah nan thiamter bak hau ti kha si. Le ka lawm tuk ma ka von theih a khan le Laimi ka sim kha ka rak i uah ngai ma ka von theih khawh khan I'm a proud to be Chin. I really love my Chin. Ka Chin tang holh zong kha ka duh le ka chim ka chim duh mi cu ma i an vun pe mi ahcun Pathian timi te kha um i tu zong ah ZBC Khrihfabu zong ah kan fa kan nau hna nih hika Mirang cu lulu an thiam Lai holh tein zei paoh training nan pek hna i le pakhat cheukhat cawnpiaknak tu ahcun an timi cu tam deuh Mirang holh nan hman lai Lai holh nan theih lo caah an ti le mah zong kha argument nganpi si al dingmi tampi thawngṭha chung kan luh hlan ah tlawmpal te ka von chim ta duh in a ruang cu holh kan theih ruang ah kan i thleng lai ti khi hei si seh law kan fale hi Mirang holh an thiam dih ko caah Mirang Bible kan relter hna lai an piangthar dih ko lai dah khurhseih ta pawl zong a hau lem lai lo dah pahnihnak ah Lai holh hi kan thiam dih ko upa zong kan rel dih ko caah upa zong hi Lai ca te kan theihmi holh tein thawngṭha kan chim kan theihmi holh tein Bible kan rel ko caah kan hrin ṭhan dih ko lai holh ruang ah rak si seh law Pahnihnak ah cawnpiaknak ah khan an fian ding ti si. A si ahcun pahnih le pahnih pawng cu pali si timi cu theory si ca ho paoh nih theih seh. Pahnih kha pahnih an fonh le pali si ti phun in Bible sian a kaimi paohpaoh nih cun khamhnak kong, pennak kong timi pawl kan cawn dih cikcek caah a theory kan thiam dih caah crusade an cawnpiak hna tikah Jesuh nih kan tan an kan khamh timi theory kha cu an chim kho dih lai ho paoh nih ṭha tein. Cun kan fale pawl hi cacong an si caah ṭha tein mi pakhat nih blackboard ah suai powerpoint a kah i explain ahcun an fiang dih ko. A shin piah ahcun an thluak cu a sin ko lai. Sinain mah te kha fian hei si seh law cu kan fale hi camp paohpaoh an luat peng hnga. CE lio te khan rak luat cang hnga. Asinain a donghnak taktak ahcun pahnih pahnih phone in pali si theory nih khan thluak lawng a thlen in nun thleng lo timi kha hmuh khawh a si. Cu ruangah theory pin ah zeidah kan herh cu Thiang Thlarau nih rian ṭuan hau. Tu zong kan fale pawl kha chun ah English kan hman, zan ah Chin kan hmang, kan mix i ka zoh hna i theory ning in cun an fian kha awl tuk mirang kan chim ahcun asinain an nun aa thleng lo. Asinain zan ah Bawipa ṭha tuk i Jesuh Khrih ministry kha kan tuah i Jesuh nih tuah zungzal pakhatnak ah thawngṭha chim preaching a tuah. Pahnihnak ah teaching a tuah a sin piah hna. Tha tein preaching cu general information si. Teaching cu detail in tling tein pakhat hnu pakhat lak in langhtermi kha cawnpiak ti au si. Pathumnak ah Jesuh nih tuam cu thawngṭha a chim, a cawnpiak hnu hna hnu ah zeidah tuah? Healing and deliverance khuachia kha thawngṭha in a ṭhawl lo thlacamnak in ṭhawlpiak hna. Mizaw kha thlacamnak in a ṭhawlpiak hna caah mah pathum kha full gospel ti au seh. Cu i fian khawh simi cu Jesuh nih a cawnpiak hna i a ṭha tuk bakin theory bakin chimh hna. Cu tikah nan lungpiang maw tiah ti hna a zultu pawl nih Bawipa na kan chimh hi zeidah kan lungpiang lo an ti. Cu nih langhtermi cu cawnnak theory theihmi holh nih mi lungthin a thleng lo i cungah Jesuh nih Jerusalem chuah tak hlah u van ah ka va kai lai nanmah bawmtu dingah Thiang Thlarau kan pek hna lai. Thiang Thlarau nan cung an tlun ti amah nih khan kan chimhmi hna nan fian lomi vialte kha an fianter hna. Cu dih hnu ah ka uar tukmi ZBC nih nan tangter Khrih caah tette ṭha nan si lai. Tette tami an si khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau nih an kalpi hna hau ee. Cucaah Thiang Thlarau tel lo in cun biaknak cu derh khawh si ko lai. Tu bantuk theory zong Bible sian kaimi cu Bible le cawnpiak thiam lai. Math tinchia cawng nih tinchia a chimh thiam lai. Political science a cawng cu a cawn zat kha a chimh thiam lai nain practical in nun taktak vai thlengtu ahcun cunglei minung sertu thlarau ai tel ve hau. Minung a kan sertu thlarau ai tel lo ahcun minung nih kan tuahmi cu thluak cu a fiang ko nain nun a thleng lo. Zia a thleng lo. An thlen bik ah na aw a thlen lai. Atu ah cheukhat nih pennak nun a uar tuk tikah pennak nun kha an chim i nun thlen lo in zeidah an thlen an aw a thleng. Aw samaw aw a ṭha tuk an le ai daw ngai na an ziak pakhat hmai thleng lo. Cu ruangah cu bantuk pennak cu an aw te lawng maw Bawipa nih an pen hna an zial ta peng ve hna lo maw ti kha khuisan nganpi um biahal dingmi lo. Cu chungah cun zeidah bik in ka von chim duh ti si ahcun kan fale tete tutan ah Bawipa bia kha an ngai an ngaih lawng si loin Thiang Thlarau kha an nun ah an ton caah Bawipa thang ṭha ko seh. Le tuchan kan fale kan nau le pawl cu kem zong Kawlram in ṭhangmi ka si. Le Kawlram in sian ka kai, India ka kai, Cham le ka tu ti an sian ka kai peng. Le zeizong la ka kai peng ti si ahcun thil kha ai thleng peng. Ai update peng caah doctorate kai zong ai thlen lengmang hau. Cu lo ahcun mah kan lak ciami kha hmai kum ah hman awk ṭha lo phun ah ai chuah. Thil thar a chuak lengmang tikah ai dangmi cu Laitlang lei kan rak um lio ahcun sual kan hmuhmi kha zudin hna, kuak zut hna, sa ei hna pawl kha sual tuk ah kan rak hmuh hna. Hi ka mino pawl hi zu ding mi an um ti lo. An ka tim cu mino pawl nih zu ding cu upa ca lawng sen te. Ani cu zu an ding ti lo zeidan dah zu a hau lo a rim um lo mi drug weed phunphun atu le bang cu musli bantuk te khin tuah i an hmawm i an ri cang cu mah khin aw a haw um lo bik hin na fate kha a panh peng lai che a it peng lai che a tho lai a tuahmi pawl kha a ri mi si cum kha na theih lai zu a ri lo phundang a ri le mah kha kan nih a fate cu le pakhat nul bang a fa hi zu drug a tong peng cu le a thei lo i kan fate cu hoi fate he cun tu tiang ah cun tah cu ka tah chun ngam lo nain tiah ti zeitin dah si ka ti le hoi bantuk cu zu cu a ding lo inn te um peng ko te um peng na a ri peng kha thei lo inn ah um peng i a nu chawnh zong duh lo a pa chawnh zong duh lo hawikom chawnh zong a feeling lai i computer te kha tong lai ma a ri mi kha an thei ti lo mah kha sual tiah kan hmu lo upa nih cun cun mino pawl zong nih mah kha sual si tiah an ruat lo pahnihnak atu ah vawlei ah paw cemmi Jesuh Khrih a rat lai a naih cang caah Noah buanchukcho kha zei ruang dah hrawh a tam bik cu sex ruangah a si Nu le pa sualnak nu nih nu he pa nih pa he ningcang lo i an sak an khua an sakmi kha Bawipa then hong. Bawipa selmi kha lingtelet in an hman caah Sodom Gomorrah zong Bawipa sem kha lingtelet an hman caah Bawipa nih a hrawh i atu cu ti in ka hrawh ti Noah ah sinain atu cu ti in si ti loin atu cu mei in ka hrawh cang lai caah vawlei hi ti bak ka hrawh ti lai lo timi science caah hmuhnak caah chuncha a pek hna rainbow. Cu rainbow nih langhtermi cu Pathian thinhunnak hai vawlei ah um bal i hmailei zong ah um te lai i sinain Bawipa thinhunnak kha ti in vawlei hrawh si ti loin hmailei ah Bawipa nih lamdang in amah nawl ngai lawm a hrawh hna lai timi hmelchonnak a si. Atu ah nu le nu ti LGBT pawl nih zeidah an tuah? Anmah i an logo cu an hmanmi cu zei si chuncha si cu. Kawlram le kan hawi le pawl khi an thei lo i Facebook na message an kan kuat tikah khin atu ah khin cu ca pakhat na tial ah khin love hei tin law thinlung sen mi hna khi lang cu mah an tial ah khin an status ah Facebook ah khin ka pastor ka hawi le pawl chuncha khi an tal lengmang ve. Annih nih cun a sullam an fiang lo ai dawh ti an tal. Asinain LGBT man a sik na zeidah ka si lai an ti. Ya mah man a support na tar te zeidah ka tar mi cu te rainbow pe na tar kha ka ti cu mah tham zong Bawipa bia Bawipa bia ummi pe si cu an ti nai a sullam khan vun fiang oh a si maw ti le a dei a um khan tam ngai ve cu the man to fiang lo mi tete kha maw le ka chim duh mi cu mah vialte nai tikah khan kan fale kha zoh man law nu le nu pa le pa um kha a sual tiah ti law a sual an ti lai lo nih nih cun a sual ti an hmu lo zeingah sianginn ah a sual ti an cawnpiak hna lo sualnak kan hmuhmi zong kha a dang dih cang cu ruangah sualnak siseh ṭhatnak siseh kan nih zumtu nih cun zei na pe dan kan tah lai vawlei thil in na tah ahcun a hmaanmi le a palhmi na hmu kho ti lai lo sual le sual lo zong a fiang ti lo cu ruangah kan nih cu zei back to the Bible with the Holy Spirit thlarau he Bible a kan kiar ṭhan hau Bible nih a ṭha timi kha ṭha kan ti le a ṭha lo timi kha ṭha lo a ti dingmi kha ral ṭha tein dir can a phak Bawipa biatak kha kan vun chim i tutan zongah Bawipa nih an thinlung ah bia chim ti kan fale kha na palh timi ka khan nan ka cawnpiak hna lo. Laitlang ah sualnak kong tampi kan cawn kha cu sualnak kong ka cawnpiak hna lo. Zeicahtiah Baibal ai tialmi sual ti a tialmi cu a tom tuk. A cian ke general lawng in a tial. Tahchunhnak ah rit hmangmi tong hlah ti a min pakhat hmanh a telh ti lo. Zu e, kuak e, khaini e, drug e, sek e, zei kan ti le seihcuah phunphun a tam tuk tu. Mah vialte kha tial selaw Baibal hi mah cun phut zong kan phu kho lai lo. Mah ruangah khan a buak tlak pi in zei dah si ti ahcun a ṭha lomi na pum hrawhmi tong hlah timi cu an tel dih cang. A chuak te lai ding hi Pathian nih hngalh dih. Satan a zer ca a tuah te lai dingmi tiang kha. Cu kan fale teaching kan pek zongah a hlan ahcun sualnak kong kan cawnpiak tu cu sualnak kong ka cawnpiak lo. Sualnak a teitu Jesuh Khrih kong tu kha tam deuh kan chim cang. Sualnak teitu Jesuh Khrih kong kan vun chim tikah cun keimah nih nan sual ka ti hna anmah ten rai a dih in siapa ka rak sual tuk e an ka ti cu zeidah na sual ka nau ka ti hna i ka sualmi cu si ko me cheukhat cu drug a ka sual e an ti cheukhat nih cun ka nu le pa chim ka ngai lo ka sual tuk an ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. A cheu khan cu LGBT ka support an te. Mah hna kha na support ti lo an thin hung lai cu mah te cun. Asinain ka chim duh cu zei a si? Theory ah rak si lo Thiang Thlarau nih kan fale an thinlung hi a rem lo ahcun minung a kan sertu hi mifim an si lo. Van le vawlei sertu Pathian Jesuh Khrih si cu. Amah thlarau lila nih a kan remh ta lo ahcun kan zia ai thleng kho lo. Aw cu thlen khawh a si, lam kal dan thlen khawh a si, thil hrut dang thlen khawh a si, sampung thlen khawh a si, ziaza timi thlen khawh a si lo. Nun timi thlen khawh a si lo. Chunglei nun a kan thlen nak hnga ding caah cu ruang ah cu thlennak vialte program ah cun ho nih dah tuan lai kanmah nih kan tuahmi si lo. Van le vawlei sertu Pathian nih a vel kha kan hngalh peng hau. Pathian vel kha nihin ah kan ram ah kan thawngṭha ah a tlawm tuk cangmi cu Pathian vel kha a si. Pathian vel thawngṭha um ti lo caah minung nih kan tuah lai ti cheukhat nih rawl ul thlacamnak in nun kan i thlen lai ti seichia rawl ul thlacamnak in nun thlen siseh law Muslim pawl nih a kan tei tuk lai vawlei cung hi. Ramadan a kum khat voi khat ni 40 rawl an ul peng cu thla an cam pek ka ti ka ti ka rawl ul kha kan tuah le kem zong rawl ul mi ka si thla cam mi ka si nain kan nih rawl ulnak in i thlen i timh si lo tu in Thiang Thlarau nih kan nun kha a kan thlen ahcun rawl zong kan ulhpi lai timi lei tu kan kal deuh hau. Cucu Bible cawnpiaknak si. Atu i kan i Laimi kan kal dan cu rawl ka ul lai Thiang Thlarau nih a ka hruai lai timi ah kan kal. A si lo. Thiang Thlarau nih an hruai tu ah rawl ulnak le kal ding tu khi Jesuh Khrih cawnpiakmi si. Cucaah cun kan kal ning zong kan thlen lo ahcun Pathian vel um ti lo ahcun Khrihfa tam sullam ngei ti lo. Hodah kan ṭha kho, kem zong ka ṭha kho lo. A ngaingai tu ka he ka piangthar ka ti crusade ka tuah ko nain thla ka cam khawh lo caan zong um. Thla ka cam lai ka ti zong ah nazi pakhat ka cam kho lo. Minute pahnih pathum na tian zan lamang cu ka ba tuk ka lu fak bak. Zan ah khan tlai nawn ah ka it an dih deuh hnu in study ka tuah tlawmpal. Ka vun tuah ka dih ah khan zingka le ka it lai i kan nu le pawl rawl chuang kha tuan tuk in tho cang i anmah an thawh ah khin cun kei cu kih buin ka tho ve cang. Le ka teng ka dong bia na ruah ah khin cun ih khawh ding mi khi um ti lo. Le cucaah annih cu biapi deuh mi an tuah ca khan kei kam ah ka cu ka te khan ka um ko. Ka le ka chim duh mi cu thla cam can timi khan ka tha nih chei lo. Asinain ka tuan cu Bawipa nangmah lawng kan bochan ko, nangmah thong si ko seh. Mah te lawng kha seh. Biaknak minung phun bak in rawl ulh ta le khuk bil ta phun seh la ka tuah kho ti lai lo. Cu tik ka ti tikah ka pawl kha a ṭha lo maw? Yes, a ṭha tuk sinain mah bantuk thilri kha foundation si lo ti tu kha ka chim duh deuh mi. Cu ruangah cun hika zawn ah Hebrew ngan pali tu chun i thawngṭha chim ka duh mi cu Hebrew ngan pali a hme 15 nak le 16 nak ah khan hitin ti. Hebrew ngan pali a hme 15 nak le 16 nak kan tlangbawi ngan hi santlaih lonak kan santlaih lonak ah kan cung i zangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Bawipa ṭhang ṭha ko seh. Kan tlangbawi ngan Jesuh Khrih hi santlai lo kan si lio pi zangfah le san a tlai lo tiah a kan mawhchiat peng le a kan law peng mi si loin zei dah si zangfahnak zawnruahnak ngei khomi Pathian si te. Cucu Buddhism nih an tuah kho lo. Muslim nih zangfahnak nei kho lo. An tuh bantuk an zun lai te seh. Kawl zong ah kong hmuh ko tu lo in kong hmuh ko tu khan sa ya me. Maw a ṭhami na tuah le ṭhami. Muslim zong ah a ṭhami tuah lo le lungbak in thilak cheh ding kha an law sa ṭihnung tuk nihin in tiang an cheh cu. Le sihmanhsehlaw khan tlangbawi ngan hi santlai lonak kan santlai lonak ah kan cung i zangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk te i tukforhnak i ing ve mi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si. Bawipa thang ṭha ko seh. Sualnak zeihmanh a tuah lo a hme 16nak. Cucaah ralṭha tein hmai ah fong u si law vel a umnak Bawi Pathian bawi ṭhutdan cu fuh u sih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Cucaah ralṭha tein zeidah Pathian vel umnak bawi ṭhutdan Khrih vel a lianngan dan kha fiang hna u sih law sual kan tuah sual ti kan palh tikah sakalome kan nau le hna thaizing kip tu in na thlin ṭhan caah na ṭha peng lai tinak khi si lo na sual kho men sihmanhsehlaw thei peng Bawipa nih na sual cang te kaltakmi Pathian si lo kan tlangbawi cu kan palh tikah amah le kan rat ṭhan tikah kan cohlan zungzal tu Pathian a si. Palh ti lo nak a nun a kan thleng khotu Pathian a si. Cucaah Jesuh Khrih nih request a kan tuahmi cu thil ṭha na tuah tikah kan cohlang lai timi hi Bawipa i cawnpiakmi si lo. Keimah kha ka zum law keimah nih thil ṭha tuah kho ding kan bawmh lai ti tu khi Bawipa cawnpiak deuhnak si. Cu ruangah cun hika zawn ah Pathian vel timi kha ka chim tu vel timi cu Greek holh holh charis timi ram si. Vel timi cu charis. Old Testament ah cun direct Biakam hlun ahcun direct vel timi kha kan hmuh sa vel ngeihnak vel a ngeitu timi lawng khi kan hmuh. Vel timi direct word kha kan hmuh lo, a tam deuh cu adjective lawng kan hmuh. Vel timi nawng kha Biakam hlun ahcun direct in kan hmuh kho lo. Sihmanhsehlaw vel ngeitu Pathian sin ah kha tampi Biakam hlun ah hmuh khawh a si. Le Biakam thar tu ahcun Jesuh Khrih vawlei a rat hin cun Johan thawngṭha a ngan pakhat a mel hlei ruk hlei sarihnak ka von rel piak rih hna lai. Johan thawngṭha a ngan pakhatnak Johan thawngṭha a ngan pakhat a hme hlei ruknak le hlei sarihnak kha ka von rel lai. A liam in a liam i a vel chung cun thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat in a kan pek lengmang. Pathian nih phungbia cu Moses thawng khan a kan pek sihmanhsehlaw vel le biatak cu Jesuh Khrih thawng khan an ra. Bawipa ṭhangṭha ko seh. Biakam hlun ahcun Bawipa nih velngeitu Pathian a si caah minung nih an hal lo nain Moses hmangin Israel mi kha Bawipa nih a thim hna i a lam a chimh hna. Nawlbia a pek hna i cu nawlbia an i zohchih Pathian thinlung an hngalh. Sihmanhsehlaw cu nawlbia nih cun zeidah requirement tuah ti si ahcun minung nih tuah dingmi kha require tuah. Na tuah tikah na tuah tikah tikah timi kha biafan hman seh. Nawlbia nih cun Sihmanhsehlaw cu ti minung nih kan tuah khawh ti lo caah Adam thawk in Jesuh Khrih chan tiangah hohmanh thil ṭha tuah khomi an um lo. Adam zong nih cu ruangah a kan tlakpi. Cucaah zohhmanh law kan Hebrew ngan 11 rel law kan pale vialte thiamcoh an sinak kha thil ṭha an tuahmi a si lo, an zumhnak lawng te a si. Hebrew ngan 11 rel law by faith they are justified. Zumhnak thawngin annih cu thiamcoter an si. Cuticun nawlbia vialte cu minung nih kan tuah khawh ti lo caah direct in zei cang a me 14 nak Johan ngan 14 nak kha zoh hmanh law bia cu minung ah tisa a rak cang i cu bia cu biatak le vel le biatak in a khat te. Vel tami cu Jesuh Khrih chungah khan a rami si. Bawipa thangṭha ko seh. Nawlbia cu Moses sin in ra tuahnak sihmanhsehlaw Pathian vel cu Khrih thawngin a ra ti. Cucaah vel tami te kha tlawmpal te tutan ah thawngṭha chimh kan duhmi hna si. Pathian vel tami cu charis ti au se direct Greek word ah na leh si ahcun Mirang in cun unmerited favor ti a si. A phu tawk lo in mithmai ṭha pek. Okay? Phu tawk lo in mithmai ṭha pek pakhatnak cu. Phu tawk lo mithmai ṭha pek timi cu kan sual i nawlbia kan zulh khawh lo ruang le kan ṭhat lo ruangah le kan thil ṭha tuah kan tuahmi um lo ruangah vanram kai awk aa tlakmi kan si lo. Phundang kan chim si ahcun nitin nun awk ah aa tlakmi kan si lo. Nitin thluachuah hmu dingah aa tlakmi phun kan si lo na pi in kan phu kan tawk lo in vanram kai dingah qualify ding nitin a nung dingah aa tlak dingah Bawipa nih a kan cohlanmi kha vel tiah a si. Phundang kan chim si ahcun kan sual ruangah hell tak dingah a qualify bakmi kan si. Le na pawng kha vun zoh hmanh, a mui kha zoh hmanh lo, a zia kha zoh hmanh, hell tak ding qualify tak ko lai. Pastor te zong rak kan zoh lo, kan qualify nak nan hmuh ngai ko le hell tak dingah. Kan pastor pa tu tan hi a va chim le a thlacam dan cu na kan ti ko lai cu, keim zong an ka ti lengmang. Na zia hi ya na chim na chim dan hi pastor na lawh tung lo an ka ti zat tampi. Cu ning in cun hell tlak ding ka qualify ngai te nak sa cu. Phundang in kan chim si ahcun thluachuah hmuh ding ah a qualify bak lomi khi kan si cu. Asinain nitin rawl a kan pek. Nitin zong maw kan thlacam thiam lo lio pi caan zong ah a kan dawt peng ko cu. A mak tuk lomi Pathian. Cu ruangah cu qualify tukmi pi kha hell tlak lo ding pi in Khrih Jesuh ruangah kan nih cu nan nih cun vanram kai dan nan qualify hell tlak ding ah nan qualify lo a kan ti cu. Phundang in phun hnihnak vel timi cu charis timi sullam cu a ṭhawng deuhmi pa nih khan a der deuhmi pa kha a hmuh tikah a der deuhmi pa nih khan zangfate rak ka bawm law te requirement a tuah ruangah si loin bawmh a hal ruangah si loin a ṭhawng deuhmi pa nih a zaw i a der amah te ai ti kho lo timi a hmuh tikah amah lungtho ten volunteer ten a va zuan hnawh i a va khap a va bawmh a chanchuam kha vel tiah a si. Ka va nolh ṭhan lai. Vel timi cu a ṭhawng deuhmi pa nih a der deuhmi pa, a rum deuhmi pa nih a sifak deuhmi pa kha a hmuh tikah a sifak deuhmi pa, a der deuhmi pa nih khan amah lungtho te bawmh ka herh ti hmanh a hngal lo. Bawmh hal awk hmanh ah aa rel lo. A ka bawm khotu an um lai ti zong ai ruah lo. Cu lio caan ah a ṭhawng deuhmi pa nih khan a zoh tikah aw zangfah te seh. Amah te ai bawm kho lo, amah te ai chanchuah kho lo, amah te in thil ṭha a tuah kho ti lo, amah tein tangka chawva ngei ti lo ti a hngalh tikah amah lungtho tein a thawng deuhmi a si kho deuhmi pa nih khan a vun zuan hnawh i a chanchuah i amah dirhmun ah a dir i zeizong vialte ṭuanvo a lakpiakmi kha vel ti au seh. Cucaah Pathian Jesuh Khrih Moses thawngin nawlbia cu a ra i sihmanhsehlaw vel cu Jesuh Khrih thawngin a ra a ti caah nihin caan ah nawlbia thawngin kan nih nih cun zeitluk dah santlai lo kan si tim kha kan hngalh. Cungah Jesuh nih Johan ngan pasarih zei a ti? Moses nawlbia vialte nih cu keimah kong chimmi kha a si ee. Keimah chungah an tlamtling dih cang ee ti. Cu ruangah kan santlai lonak pi kha Bawipa nih a kan zoh i ha Robert Thawng Zam hi santlai lo hi nihin caan ah pastor ka si, evangelist ka si, saya ka si a ti hnu zongah thluachuah hmuh lo dingmi bia chim lengmang hi ti kha a kan hngalh caah kanmah ai ah zeidah kan tuahpiak? Jesuh Khrih nih Pa a kan nawlpiak peng. Bawipa am thangṭha ko seh. Cungah Jesuh Khrih hi vailam thihnak tiang lawng in a kan tuahpiak lo. Thihnak a tho ṭhan i vanram a kai tupa orhlei kap ah ṭhu i chun zan kan ca thla kan cam piak pek. Tuchun ni thluachuah na cawm hi thla na cam khawh tuk ruangah si lo, na pek tuk ruangah si lo, Jesuh Khrih nih an nawl piak peng ruangah si. Cu ruangah aho hmanh i uahpi dingmi kan lei lo. Cu ruangah mithiang Paul nih kei nih kaa uahpi cu Khrih le vailam tahnak lawng kha si ti. Cucaah tu ah kan nih Khrih nih a penmi thawngṭha, Khrih pennak thawngṭha, Pathian pennak thawngṭha, vancung pennak thawngṭha cu biakam ah a phundang kan chim cu nawlbia ah hram a bunhmi pennak a si lo. Pathian vel le zumhnak ah hram a bunhmi pennak a si. Cucaah Pathian vel le zumhnak ah hram a bunhmi pennak nih cun nihin caan ah zohhmanh law ka ṭhat ruangah thluachuah ka co, rawl kul khol ruangah mi ka pek ruangah tami cawnpiaknak tampi ka theih. Kha pawl kha biakam hlun cawnpiaknak si. Cucaah Jesuh nih cawnpiakmi Matthai, Mark le Gospel pali khi na lak i Jesuh nih tuahpiakmi zoh hmasa loin biakam hlun in a sullam na hrihfiah peng ahcun biakam hlun in luat lo. Kannih Gentile mi kan caah cun kan chimh hna. Bible kaldan zong khi kan theih hau cu. Gentile mi kan caah cun Jesuh Khrih vailam a thih hlan vialte Jesuh Khrih khi sullam a ngei lo. Jew mi ca lawng si. Vailam cung a thi thisen a kan liam piak hnu kan cu Pathian he aa remmi kan si. Mah hlan vialte Pathian he aa ralmi kan si. Phungbia leng ah ummi khi kan si. Khrih thihnak thawng tu in phungbia chung le Pathian thluachuah chungah a lutmi kan si. Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah Khrih lei lam dang um lo kan nih kan caah cun Khrih cu vel a si caah kanmah ṭhatnak ruangah thluachuah kan hmu lo. Cu ruangah Johan kuat khatnak a ngan pakhat a hme 16nak kha zei a liam in a liam i a vel chung in thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat in a kan pek ti Bawipa thangṭha ko seh. Rawl kan ulh thla kan cam kan pek tuk ruangah si lo tuah cawnpiaknak tampi cu rawl na ulh ahcun thla na cam ahcun an ti. Jesuh nih cun rawl na ulh le thla na cam na thluachuah na hmuh lai timi a cawnpiakmi kan hmu lo i amah zong nih rawl ulhmi thla a cammi kha kan tuah lai lo tinak si lo. Okay, Thiang Thlarau bawmhnak he kan tuahmi cu kannih cu kei cu thluachuah hmuhnak ca rawl ka ulh lo, thluachuakmi ka si ca tuah rawl ka ulh. Nihin caan ah Abraham khi ka zoh lengmang i Abraham le Bawipa bia na ruak. Abraham nih Bawipa thluachuah halmi ka hmu bal lo. Nan hmuh ahcun rak ka chim ve te u law. Baibal hi Bawipa na ka rel lengmang Abraham nih Bawipa thluachuah ka pe cang, ka pe cang, ka pe cang timi a halmi ka hmu bal lo. Bawipa tu nih a au i Abraham thluachuah na kan pek i miphun vialte ca thluachuah kan hman lai te. Abraham a rian cu thluachuah hmuh i zuam si lo. A kalnak hmun paohpaoh ah thluachuahmi si hngalh tu kha Abraham rian si. Cu ruangah Kanaan mi hna lakah khua a sak tikah thluachuah a co lomi Kanaan mi hna bantukin holh lo ding, cawl lo ding, khuakhan lo ding, lairel lo ding kha Abraham a rian si. Tuchun ah cu Abraham Galati ngan pathum ning in thluachuah a cotu Khrih thawngin Abraham tefa simi nangmah le keimah zong nihin ah kan rian cu thluachuah hmuhnak dingah i zuam si loin thluachuah hrampi simi Khrih a ngeimi kan si kha i hngalh i Khrih ca tette ṭha tu in an chim lengmang mi Thiang Thlarau kan chung hawikomhnak thawngin kan nih cu zum lo tuk lak kal lakah kan i cu thluachuakmi ka si caah anmah bantuk holh dingmi ka si lo ti kha hngalh ding a si. Kei cu zumtu Bawipa thluachuah pekmi thluachuah tling a simi Khrih a ngeimi ka si caah Khrih a ngei lomi bantukin kei cu a holh dingmi ka si lo, a nung dingmi ka si lo ti i hngalh peng kha Khrih tette kan timi cu a si. Le nihin caan ah tette timi ah khan kan ram ah hin tette khan mi ka zoh lengmang i a hleice nihin caan ah Khrihfa nunnak a ṭhang tami hna cun pennak nunnak phunphun in a tlang kha an tar i a chim i tam deuh tette an khan mi khi ka ngaih tikah khin Jesuh Khrih nih an caah a tuahmi nakin anmah nih an tuahmi khi a tam deuh. Tahchunhnak keimah ka pek khawhnak, mi ka ngaihthiam khawhnak, rawl kawl khawhnak khi ka chim i Jesuh Khrih nih kan tuahpiak him ti lo, tette si ti lo cu Cu nangmah ca tette na khan cu Khrih ca tette na khan lo. Khrih tette tami cu tette tami cu Greek holh in Martha ti au si. Martha tami cu keimah kha sia Peter nih khan amah i tette a ka thla si ahcun sia Peter nih tuzing i zeidah si cu rawl sanpioh a ka danghnak kong te hna a ka dawtnak kong te hna kha keimah nih chim ding si keimah nih amah ca ka tuahmi kong kha tette si lo. Tette timi cu amah nih ka caah zei tuk tam dah a tuah i zei bantuk dah si ti nanmah sin i ka nun in a sining kan photmi hna kha tette ti au seh. Asinain nihin ah cun tette kan ti ni tuang dongnak cu kan ṭhatnak lawng kan chim i Pathian ṭhatnak hna kha um ti lo. Cu ruangah cu ka dawt tukmi Satan nih hin Bible hmang i mi a hlen khawh ca tu chun a thawngṭha kan chimh hna. Na ṭhatnak in thluachuah hmuh zong i tim hlah law vanram kai zong i tim duh hlah. Bawipa ṭhatnak tu kha zum law i hrawm peng law amah Thiang Thlarau hruainak tu kha nawlngai te zul lengmang ko hna usih. Cucaah cun nihin chan ah kei cu nihin tiang hi thluachuah nihin dirhmun ka phanmi hi keimah tuahmi pakhat mam lo Bawipa i vel thawng lawng te an si. Zong lo practical kan chim lai Bawipa vel lian ngannak. Rawl cu na ei khawh lai na ayah ta na thei khawh lai lo. Rawl ei tiang lawng na tuah khawh ayah ta a thaw maw thaw lo tami theih khawhnak Pathian vel si cu. Cu ruangah cun zohhmanh lomi tampi nih Efesa ngan pahnih a hme pariat pakua kha an lak i khamhnak cu Pathian vel le zumhnak thawng in si i Khrihfa nun cu nitin kan tuah lai an ti. Pathian kha um ti lo phun an chiah. Pathian vel kha ni khat ca lawng si lo, kan pianthar ni ca lawng si lo. Tahchunhnak kan lungfian khawh nakhnga keimi 2019 April ah khin nupi ka ngei. Olivia he le kan ṭhat i April ni 13 2019 ni khat te lawng khi nupi ka neih ni lawng khi Olivia khi nu le va kan si tinak sullam a si lo. Mah April thla ni 13 kum thong ni le kum 19 in thawk in kan nun chung vialte khi nuva kan si lai tinak ah a hram ai thawknak tu si. Cucaah Efesa ngan pahnih am he pariat pakua a chim duhmi Pathian vel le zumhnak thawng khamh kan si timi cu Pathian vel cu kanmah tuahmi si loin Pathian nih a Fapa Khrih a kan pek i kannih nih zumhnak i kan cohlan i cu ni thawk cung Pathian thluachuah a ngeitu kan si. Thluachuah sami Khrih a cotu kan si i cucu ni khat ca lawng si lo kan nun chung kan taksa thi kan thlarau ca tiang khi si. Cucaah Pathian vel cu chikkhat ca lawng chia tak i mah ṭhawnnak tuah ṭhan lengmang kha Bawipa nih an duh piak si lo. Pathian vel hi nifatin kan nun ah hmang hna seh ti Bawipa an duhmi si. Pathian vel thawng in zo law zan ni it i hngilh khawhnak an petu zong Pathian si ko lai cu. I tiang cu kan tuah khawh, hngilh khawhnak cu Bawipa nih kan pek mi lawng te si. Cu ruangah cun ka dawt tukmi innchung kan um ah seh, innleng kan um ah siseh, kanmah ṭhatnak kan tuah khawh lo caah amah vel kan herh zungzal mi si. A vel thawng lawng in tuchun zong kan rat khawh mi si caah Bawipa vel tu kha zum ko hna usih. Pathian vel chungah zumhnak in kar na hlan chung paohpaoh cu zeitik hmanh ah Satan pa nih an thluk kho lai lo. A hleice in mi tampi nih question ka tuah. Siapa ruam ka hi a chuak lengmang in zeitindah ruam kai pawl hawt nai ka tei khawh lai ti an tim. A cheukhat nih cu rawl na ul an ti hman ko lai. Kan tuah ahcun te tampi zong si kho men ko sinain rawl he keimah ka nupi zong khi ni sa ul mi si 30 40 ka ul ko sia Peter zong he ni 40 a ul lengmang mi si. Cun keimah zong ni Bawipa nih ka zangfah rawl ul mi ka si. Le rawl ul khin thinlung nem deuh lai tian a nem lo. I uah khawh ngai seh. Rawl ul lo mi kan ni neh sawh ngai hna. Ani cu khe a zia khe rawl ul lo si ko cu kan kanmah zia ul bui um mi kha kan hmu lo. Kan aw lawng ai thleng i mah ahcun thlarau hmak pek khin sang tuk ah kan pek cang. Le ka ti khan rawl ul ka do mi si lo maw? Na ul lai na zong lo ai dang mi cu Thiang Thlarau nih an ulpi ahcun nangmah ṭhawnnak cu Pathian vel si caah ni khat na ulh zongah an toidorter lai. Le kei cu nin ca toidornak ah ol bikmi keimah ka hmu cu rawl ul zong si lo thlacam zong si lo Pathian vel hngalh khi si. Nihin ah degree ka ngahmi hi keimah thawng in si lo cu Bawipa thawng in si ti ka hngalh ahcun uahpi dingmi khi um lo. Zeicahtiah zoh law minung hi kan i herh dih mah zong kha kan theih peng lai. Pathian vel na hngalh le cangka zeidah ra mi paohpaoh hi ka ral an si lo ka herh dih hna ti kha na fiang lai. Mah te cu mi hei si khawh si lo. Mi nih zeituk an in huat zong ah khin na dawt peng ko hna lai na ngaihthiam ko hna lai. Zei ruangah a vel thawng in si ti na hngalh ahcun mi nung lo in Bawipa nih rian ṭuan lo cu. Cu tikah zong man lawng keimah degree pakhat ka ngah khawh na ka unu nih thla cam cu ka upa nih tangka pek cu sianginn ah library ah sachita library ṭuanmi nu nih cauk a ka kawlpi cu ka sayama nu nih ca a ka chimh cu. Cu ve bantuk thiam cu zei cang inn ka hlanmi nih inn an kan hlan i herhmi mei le ti a kan zawhpiak cu. Keimah pakhat degree ka ngah khawh nak hnga ding caah aa telmi minung khen tam tuk. Thlacamnak he chawva he laksawng a ka pemi an ter tuk caah degree pakhat ka ngah tikah khin aw ka tuah khawh te i uah si lo tu i toidornak ca tu rak ṭha deuh. Aw Bawipa minung lo cu ka si kho lo. Nangmah vel lo cu minute pakhat ka nung thiam lo. Nangmah thawng lawng in ko hi dirhmun ka phak timi kan in hngalh ko ahcun i uah ding bik hi nun forh leng zong ah na uah thiam lai lo. Cu lawng si lo mi nih an in ral lengmang zong ah na ngaihthiam ko lo zeicahtiah atu chun ah na herh men lai lo thaizing na herh te le mah minung mi pa kha. Atu chun ah anmah zong nih khin an in herh men lai lo sinain hmai thla an in herh te lai. An in herh caan a phan cu minung kan i herh dih hna caah cu ruangah cun pei Salm 121 ah khin David nih zeidah ti bawmhnak cu khuazei in dah ka hmuh lai tiah fing le tlang hna kha ka zoh hna ti bawmhnak ka hmuh cu van le vawlei sertu sin ra lai ti amah ka ti tukmi cu David story khi ka rel i ral a tei peng chikkhat te lawng tlawmpal sung asinain tampi aa porhlawt lio lawng ah tlawmpal te kha a vaivuan cu vialte ral a tei nain ca siangpahrang cu zeirang bawmh hau hnga a rum fawn kem lawng Israel khi ka kal lengmang kum khat voi khat kan kal i David City kha kan kal lengmang mah lio chan i a sakmi a ropui khawh ning kha maw cu tuk in a rum mi a fim mi a ṭhawng mi pa nih cun bawmh ka herh a ti cu Ya, mah ti cu Robert Thawng Dong Dong va pa khuate ngakṭah fan cu bawmh ka herh tuk cang cu. Cu ruangah David hmanh nih bawmh a herh i ai toidor lio i keimah te hna nih uah ding cu si kho ti lo. Bawm tu tam tuk ka herh hna timi kha lang cang. Cungah bawmhnak ka ren na ka hmu lai tiah ka, ka kawl le ti cu lam cu minung hi kan kokek sining hi bawmh herh phun kan rak si. Cungah Adam kha Bawipa nih a ser i a dih le cang kai zei ti. Tlawmpal vun zo e a sa kho lo ti hngalh cu Bawipa nih cu ruangah zei ti mipa amah lawng um hi ṭha lo zeidah ka tuah piak lai ti um har pheng ka ser piak lai ti lo cu atu ah Laipa nih cun nu pawl kha hlan lio ahcun um har pheng phun an rak ruah hna le um har pheng a ti lo zei ti bawmtu ka ser piak lai cu sullam cu kan i thawk ka in bawmh herhmi phun kan rak si nihin zong kan herh peng thaizing zong kan herh lai hmai kum zong kan herh lai kan nun chung vialte a herh ding kan si caah ka dawt tukmi hna thawngtha kan chimh hna minung nih kan bawmh khawh lio caah kan bawmtu thiang thlarau Bawipa nih pek kan si cu ruangah lamkaltu ngan pakhat na hme pariat thiang thlarau kha nan cung a tlun tikah ṭhawnnak in nan khat le vawlei khua ka tette nan si lai te nanmah te nan ṭhawng lai a ti lo Bawipa nih an ṭhawnter hna lai te si Cu ruang khan mah tuahmi zeihmanh um lo i khamhnak in thawk in nitin kan nunnak thawk in kan thih i thawhṭhannak tiang ah khin Bawipa kutcak lawng te a si. Cu ruangah cun Pathian vel umnak bawi ṭhutdan kha tuchun ah ralṭha te fuh ko hna usih. Kan tlangbawi ngan Jesuh Khrih kan sual fate a kan hlawttu si lo, kan palh fate a kan hlawtu Pathian si lo. A vel a nganmi Pathian si caah Johan kuat khatnak a ngan pakhat a hme pasarih pariat kan sualnak kan ngei lo nan ti si ahcun nanmah nanmah nan hleng i nan chungah biatak um lo Pathian kha lih nan chimter. Sihmanhsehlaw nan sual palhnak kan i fate Bawipa ka ngaithiam ti u law amah nih a nganmi a vel ruangah an ngaihthiam zungzal hna lai ti Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah ka dawt tukmi ZBC Khrihfabu online in ngaimi a hmun in rami vialte hna ka nau le vialte hna nihin ah kanmah nih tuahmi ruangah si lo tuin Bawipa nih a kan tuahpiakmi tu khi zum hna u si law Jesuh Khrih nih cun na ṭhat tikah kan dawt lai tiah a kan ti lo rak ka zum hmasa law keimah nih a ṭha ding kan remh lai ti tu khi Jesuh nih a kan cawnpiakmi si. Na retheihnak he ra law keimah tu nih kan bawmh lai ti tu khi si. Na retheihnak kha hlawm hmasa law kei sinah ra ti khi a si lo. Cu ruangah cun na ṭhat tikah Bawipa he tawn na tim ahcun nai tawng kho lai lo. Na ṭha bal hlei fawn lai lo i na thiam bal fen hlei lo lo tikah khan na caah caan a dong lai. Nifatin na nunnak hi hell bantuk in na nung lai. Cu nak an cum Bawipa a vel kha zoh zungzal hna usih law tuchun ah thawngṭha kan phorh. Nangmah an dawtu Bawipa nih hin nangmah lawng um an duh lo bawmh na herh ti kha Bawipa nih a hngalh zungzal. Cu ruangah Pathian vel thawng in hi bantuk US an ka um ti hngal law zeitik hmanh ah naa porhlaw kho lai lo. Zeitik hmanh ah na ṭih fawn lai lo. Zeitik hmanh ah biatak chungah an dirter zungzal lai i nangmah ca bawmtu an thlahpiak lengmang hna lai. Nihin i an hua cemtu minung zong nih khan hmaitla an in herhter lai. Hmaitla in an herhtu zong nih khan kiptu ah khan an in a hmai zarh ah khan an in herh ṭhan lai. Cu ruangah cun kannih cu kan ral kha a do ding miphun kan si lo. Thluachuah bia tu an cungah chim hna usih law Pathian thawng lawng kan si ko caah kanmah nih ahohmanh kha va doh ding le va namneh ding le cun mi nih an kan namneh tik zong lungthin fahpi dingmi kha um lo. Zeicahtiah kannih cu kanmah lawng kan nung lo, bawmtu thiang thlarau nih te nungmi kan si. Cucu zumtu i kan tette a si. Cucaah mi tampi nih Khrihfa ṭha kan tette cu tuahsernak si an ti. A si lo. Baibal nih cun Efesa ngan pakhat a me 13. Pathian fa kan si hmelchunhnak tette ca kan nih kan te thiang thlarau pek kan si te. Mi piangthar hna, zumtu hna, nihin caan ah Khrihfa hna i kan tette cu kan ziaza tha kha si hmasa lo zei a si? Thiang Thlarau kan neihmi kha si. Cu Thiang Thlarau nawl kan ngai te Thlarau thei kha na nunnak a tlai thluahmah lai. Dawtnak, zangfahnak, ngaihthiamnak te pawl kha a cheukhat nih thlarau thei tlai an ti, cheukhat nih pennak tlai an ti, phunphun in na auh khawh ko. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cu aa khat dihmi kha si ko. Cucaah cun tuchun ah thawngṭha chim kan duhmi cu kan tlangbawi hi kan palh fate a kan mawtchiattu Pathian si lo. Kan palhnak a kan ngaithiam khotu Pathian a si. Cu Pathian nih cun Abel umnak bawi ṭhutdan ah cu rau lo ti kan herh lio caan te ah amah zangfahnak cu kan hmuh lai ti Pathian vel le zangfahnak cu an kalṭi lengmang caah vel an neitu Pathian nih hin nangmah zangfah a thiam na palh kho men tampi thil sual na tuah kho men sihmanhsehlaw ra ṭhan Bawipa sinah Jesuh Khrih ka sining te ka ra ti law amah nih na sining ah a ṭha lo an thlen piak ko lai Thiang Thlarau nih amah vialte thlen na duh ve lo ahcun an bawm kho ve lai lo nangmah tu nih khan caca free will Bawipa nih kan pek a tong lo dang vialte Bawipa nih kan tuah piak khawh dih a kan tuah piak lo cu biakhiah ah kan tuah piak lo kanmah te biakhiah peng hau zing chun zan biakhiah peng hau cucaah ka dawt tukmi ZBC Khrihfa ka ka fale kan nau le vialte hna tuchun ni Khrih a ngei cang mission na kainak zong ah mi nih na nun zia Khrih ka hmu lo ti men lai no worry Jesuh Khrih zum law amah nih khan a ṭha bik ah an hruai zungzal ko lai cucaah mi dang he kan i dannak cu nihin caan ah Khrih thlarau kan nei kan i cu vel chungah nungmi kan si cucu kan thadam biknak a si Pathian vel thawng lawnglawng a si caah tuchun a rami vialte Bawipa nih tam chinchin in a vel le daihnak chungah in hruai hna sehlaw a vel umnak bawi ṭhutdan ah khan ṭihnak phannak zeihmanh um loin ralṭha tein fuh chin ko hna u sih. Tutan ah kanmah ṭhatnak ruangah seh rawl na ei tikah ayah tan theihtertu zong kha Pathian a si. Na ih tikah an hngilhtertu kha Bawipa a si. Motor na mawngh tikah accident lo te an hruaitu zong kha Pathian vel a si. Nitin na fanu na fapa he na lungre theih tuk zongah zan i thaizing in hmai an panhter ṭhantu kha Bawipa a si. Zan ah na ṭih tukmi thil vialte thaizing na tho i zalong tein an umter ṭhantu zong kha Pathian a si. Zeitindah zeitindah kan chungkhar a si lai ti na ti lio caan ah na ruah phak lo i thil ṭha rak phan mi zong kha Bawipa a si. Nihin i a muimi zong cucaah Jesuh nih cu vawlei ca ceunak a si ti. Na nunnak a muimi thil tampi um men lai. Sihmanhsehlaw Jesuh na neih ahcun na ceu ko lai. Le donghnak bia hi thlachuah bia ka chim duh. Lamkaltu ngan paruk, sorry, number paruk a hme 24 chung in thluachuah bia nan cungah khan ka vun chim duh. Bawipa nih thluachuah in pe hna in in zohkhenh hna seh. Bawipa nih nan cungah a hmai tlanter seh law vel ngeih vel in ngeih ko hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law daihnak in pe ko hna seh. Kan dihlak cu Bawipa chuah kan pek piak ko seh. Ka lawm. biaknak chungin a chuakmi a si. Annih cu an chiaṭha thleidannak a thimi thirhri nih a khangh ca i a nawngmi an si. Cu hna pawl nih cun i ṭhit i um hi thil ṭhalo a si tiah an ti i ei chia an timi rawl phun zong a um. Sihmanhsehlaw hi rawl cu Pathian nih ei awk ding i a sermi an si i zumtu a simi hna le biatak a hngalmi hna nih cun lunglawmhnak in thlacam hnuah ei awk an si ko. Pathian nih a sermi thil cu zei thil paoh an ṭha dih, zeihmanh hlawt awk an si lo. Lunglawm thlacamnak he cohlan awk an si ko. Sihmanhsehlaw thlacamnak nih khan Pathian cohlan awkah thil ah a tuah hna. Kan u le kan nau pawl kha hi cawnpiaknak hi na chimh hna ahcun nangmah cu Khrih Jesuh salṭha na si lai. Thlarau lei in na cawnnak ah zumhnak bia le na zulhmi cawnpiaknak a hmaan taktakmi kha va hmang hna. Pathian kong a si lomi tuanbia menmen kha cu hrial hna. Kha hna kha cu nutar ca lawngah an i tlak. Pathian he aa tlakmi nunnak kha i ngeih i zuam zungzal. Pum in thiam lakin cawnmi kha santlaihnak a ngei lo. Cuban santlaihnak cu donghnak a ngei. Sihmanhsehlaw biaknak ṭhathnemnak cu donghnak a ngei lo. Zeicahtiah cu biaknak chungah cun Pathian nih atu kan nunnak ca he hmailei kan nunnak ca he bia a kan kam. Hika bia hi zumh awk tlakmi le cohlan awk tlakmi bia an si. Curuangah cun sifahnak in le fakpi in rian kan ṭuan hi a si. Kannih nih hin ruahchannak cu mi vialte khamhtu a si i a nungmi Pathian cungah khan kan bung i cu a nungmi Pathian cu a zummi hna khamhtu kha a si khun. Hi cawnpiaknak hi nan zulh awk a si tiah a ti hna. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zomhtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim na holhrel ah siseh, na zia na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak na si tuah. Mizapi cu ka rat hlan tiang Cathiang kha relpiak lengmang hna. Phung kha rak chim lengmang hna law rak cawnpiak lengmang hna. Profet hna nih bia an chim i upa hna nih na cung i a kut an chuan tikah na hmuhmi thlarau laksawng kha na ṭhannak kha mi vialte nih an hmuh nakhnga cu thil cu teimak tein tuah lengmang ko hna. Nangmah kha ṭha tein i ralring law na cawnpiaknak zong kha i ralring fawn. Cun nangmah naa khamh hleiah na bia a theimi kha na khamh khawh. Hi thil hi nawl loin tuah lengmang ko hna. Cathiang kan rami Bawipa nih thluachuah pek piak ko seh. Zangfahnak tein ka nu le ka pa, ka u le ka nau hna, tuchun hi ka thei lo ka nunnak ah hin fiatu bantuk i a um peng caah khan phunglo ning a lo ko na lai in zangfah kan nung hna i kan dihlak te i dir usalaw zapi ca hi thinlung khat te Bawipa sinah nawlnak le lawmnak chimh ṭi usih ti kha ka thinlung ah chuak ngai i kan fale ca zongah fakpi thlacam usih. Kan biachimh kan hawre hi an cohlan khawh lo zongah kan thlacamnak hi zeitik hmanh ah an hlawt kho lo ti hi theih bu in Bawipa sinah au tuah usih timi kha kan dihlak thlacam usih a donghnak amen ka tuah te lai maw? Thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah ka pa kan lawm tuk. Hallelujah ka pa sunparnak kan pek, thangṭhatnak kan pek. Hallelujah ka pa na ṭha tuk e, na ṭha tuk e. Amen. Na ṭha tuk Bawipa, na ṭha tuk. Amen. Na ṭha tuk Bawipa, na ṭha tuk. Amen. Hallelujah. Hi zan na fale vialte nihin ka pa na hmai ah hin lungthum in tla kan cam lai kan cam ko. Kan palnak tampi um lai Bawipa. Kan mu thiam lomi kan hngalh thiam khawh lomi thi tampi um lai. Na ngaih kan chiatternak thi tampi um lai, na lung kan fahternak thi tampi um lai. Kan zaangfah, kan ngaihthiam. Hi na Khrihfabu chungah hin na zaangfahnak hi langhter ko tiah zaangfah kan duh. Hallelujah. Bawipa, kan tuah suami na kai ka mi kan zaangfah kan ngaihthiam. Na fale nih na nawl kan ngaihthiamnak ding tuah hin nun kan cawnpiak ko. Nun kan chimhrin ko, na duhnak kan cawnpiak ṭhan ko. Hallelujah, Bawipa cu lo a si lo i hi Khrihfabu chung zongah hi Bawipa thei a tlaimi Khrihfabu a sinak le thluachuah kan hrawm ko. Sunparnak hi ka na pek zungzal lai i thangṭhatnak hi ka na pek zungzal lai. Zeithil paoh hi Bawipa nangmah lo i kan tuah khawhmi um lo ti hi fiang chinchin na kan hmuhter ko na fale hi. Zeithil paoh hi nangmah na si i zeithil paoh hi nangmah lo i zeihmah kan tuah khawh lo si ai hi kan hmuhter law. Na hmai ah tangdor i na nawlngaihnak chungah ka kan hlan thiamnak ding ca hi Thiang Thlarau nangmah hruainak le nangmah umpinak le Thiang Thlarau a zungzal in nangmah bawmnak kan herh zungzal. Hika hmun i a rami pakhat cio lungdai hnangamnak lawmnak na sinah kha tep hna seh Jesuh na thluachuah ka pek ka pa ka lawm sunparnak kan pek thangṭhatnak kan pek. Hi kan fale zong hi Bawipa nun a ṭhantertu le nun a cawmtu nangmah na sinah kha an nunnak pakhat ram cio an nunnak kha tette a tak in na langhter lai caah na min kan thangṭhat. A cu lawng si lo Bawipa hi Khrihfabu chung i a dam lomi vialte hna zong nih hi na kut cak ṭhawnnak i damnak hmu ko hna seh. Thinlung temṭawmmi le ruahnak temṭawmmi vialte hna taksa thinlung temṭawmmi vialte luatnak hmu ko hna seh. Ka pa sunparnak kan pek, thangṭhatnak kan pek. Tuchun i Bawipa na dawtnak na vel zeizong vialte hi kanmah tuahsernak si lo, kanmah tuah khawhmi si lo i na vel thawng i si thawngṭha biatak na kan theihtermi zong hi nihin ni ah hi Bawipa zei thil hmanh hi Bawipa nangmah thawng i si ti hi kan nunnak ah a tak i a nunpimi na fale kan si nak hnga caah hi kan thinlung ram ah thiangthlau na bia ruah kan ruah zungzal ko. Zangfah kan nawl. Kan lawm tuk Bawipa, sunparnak thangṭhatnak nama kan pek zungzal lai. Na sinah lawmhnak in thla ka cam ka Pa. Amen. Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamhnak rocotu Pathian cawkmi a thi sung bik in a ka ṭhawl cang. Mah hi ka tuanbia le hla a si. thangṭhat hi. Mah hi ka tuan bia le hla a si. Chun ni tlak in khan Bawi thangṭhat hi. Amah duhnak sul dinnak a si. Ka khamtu sin ah keimah ka lawm ko. Van khi zoh in ka hna zungzal i a ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuan bia le hla a si. Chun ni tlak i khan Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuan bia le hla a si. Chun ni tlak i khan Bawi thangṭhat hi. Khrih ah unau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawleicung sualnak vialte, vawleicung vialte a vel in a kan tlanh dih hnu ah Pa Pathian sinah ka lei ah khan hihi rak tuah u, ka rat ṭhan hlan tiang ka ti ka ser hmang u tete bantukin tuchun zong kan dihlak hmang dingah kan ka sawm hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih Jesuh Khrih cu an duh zan ah khan chang kha aa lak i a cheu. Hihi nan ca i kan pekmi hna a si. Ka rat ṭhan hlan tiang rak hmang u, tiah kan ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in fai kha aa lak i, hihi nan ca i kan pekchinhmi hna a si. Vawlei cung sualnak vialte ngaithiamtertu Pathian biakamnak a si. Ka rat ṭhan hlan tiang rak hmang u, tiah ti bantukin tuchun ah Jesuh Khrih cu khamtu le ka Bawipa si tiah ti minung hmuh khawhmi tipilnak in mi vialte Khrih min in hmangṭi dingah ka sawm hna. Thla ka cam hna lai. Bawipa kan Pathian, tuchung na bia le na hla in peknak thlacamnak in thlarau tirawl na kan pek hnu ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah philhlonak ding ca i hman dingah a kan pekmi a thi le sa Bawipa kan Pathian Khrihfabu nih hman dingah kan i tim cang. Tuchun ah nangmah na thi le na sa caan ah kan hman ding kan hman dingmi misurhang le changreu hi Bawipa a hmangtu pakhat cio kan caah thluachuahnak kan pekpiak law pumpak cio kan cungah ṭemṭawnnak vialte chungin luatnak petu a si khawh nakhnga Thinlung taksa thlarau damlonak in ṭemṭawnnak vialte nih ṭemṭawnnak vialte chungin a kan luattertu a si. Thazaang thar, ṭhawnnak thar, damnak thar a kan petu a si khawh nakhnga na biatak chungah a kan luhpitu a si khawh nakhnga kan hman dingmi na thil na sa hi a thar in thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Tuchun kan hmanmi Bawipa zanriah hi aa dang deuh i a tanglei kha changreu lei kha kan phun hmasa lai. Cu hnu ah a cung kha phui te lai timi kha hmang than ta ka duh. Changreu phawt lio ah hla 205 kan sa ta lai. Nunnak thar ka pe tuah, maw ka Bawipa. Tili pawng ah rawl na pek hna bang khan ka thlarau nih an maw nunnak bia nangmah lawng. Thlacamnak cawnpiaknak hi kan Bawipa Jesuh sinin kan hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an zan ah khan chang kha a lak i cheu. Chang i dih hnuah thla kha lak ṭhan i hihi nan ca i ka thletmi thisen sualnak vialte ngaithiamtu si a ti bantukin Jesuh Khrih nih kan ca i a tuahmi vialte ruah ṭhan bu tein kan dihlak hmang ṭi hna usih. Bawipa kan Pathian, na kan dawt tuk caah hi vawlei sualpalhnak ah um peng loin hi vawlei hnahnawhnak le ngaṭhanak vialte na vel thawngin pehpar ding caah na Fapa Jesuh cu thlak an si. Ka Pathian Fapa Jesuh Khrih nih vawleicung sualnak vialte kalpi i cuticun zungzal nunnak kan hmuhnak hmelchunhnak ca zongah hihi ka thi a si, hi ka sa a si. Ka ral thanghanter hmang u na ti bantukin maw Bawipa tu ka hman cang. Ka sining vialte nangmah ka hngaltu na si. Cucaah maw ka Pathian, kan nunnak hi kanmah ca lawng lawng nung si loin kan ca thi thaw ṭhami pa Khrih ca nung si kho nakhnga kan nunnak kan i ṭuan ko te kan nawl na fa sung thla Pathian. Amen. Miharsa caah thawhlawm khawh si lai i thawhlawm khawhtu hmaichuat ding in ka sawm hna. Cam ta lai. Bawipa kan Pathian kan nih vialte kan Pa na kan dawt tuk i Fapa ngeihchun hmanh zuah loin na kan pek i amah lungtho tein kan caah a nunnak a pek thisen in remnak a ser i nihin ni ah cun nangmah fanu fapa kan si cang caah kan lawm tuk i min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, keimah nih kan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat i daw u tiah kan Bawipa nih kan cah bantukin kannih lakah miharsa mi hna kan u kan nau hna caah tiin thluachuah na kan pekmi chungin thawhlawm na hmaika ah kan rak chuahpi cang. Bawipa kan cohlang law hi thawhlawm hi a cohlangtu hna kut ah phak tikah nangmah pumkhat kan sinak le ngaihchiat aa hrawmmi lunglawmhnak ai hrawmmi kan sinak an peknak ah a can i cun Bawipa kan Pathian lungdaihnak hnangamnak kan co khawhnak ding zongah thlaw na kan chuahpiak i hmailei caan zongah nangmah sin in thluachuah kan comi hi midang a hrawm khotu kan si khawh chinchin nak lai petu vialte kan dihlak zong thluachuah kutkau chin na kan samhpiak i lam na kan hruai kan duh caah kan chawva kan nunnak na kut ah ap ṭhan in kan Bawipa Jesuh min lawmhnak i thla kan cam kan Pathian. 212 hla. Zingka caan ah phun tuah dawtnak thlaici ka bor chun caan. caan an phun bangin zan caan zong a phun. Kawmnak caan zong awt tuah, lehnak caan zong hngak tuah, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Ni ceunak a phun tuah, thladem zong a phun tuah, khuasik caan le min mei phan awk a si lo. Khawm caan a phak tikah rian zong a dih cang lai. Facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Ṭapa in va kal tuah, Bawipa ca phun tuah, rawnak nih kan nih kan ngaihchiatter hmanhseh. Ṭahnak a dih tikah Jesuh a kan lawm lai, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Zingka caan a phun tuah, dawtnak thlaici kha vor, chun caan an phun bangin zan caan zong a phun. Khawmnak caan zong awt tuah, tehnak caan zong hngak tuah, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Ni ceunak a phun tuah, thladem zong a phun tuah, rawnak nih kan nih kan ngaihchiatter hmanhseh. Ṭahnak a dih tikah Jesuh a kan lawm lai, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Thluachuah thawngthannak he kan kan i hna lai. Tuchun a tlang thiang ra i Bawipa thangṭhatmi kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le a velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdainak cu atu zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.